fajnie udało się zapiąć bardzo ważny milestone, czyli wyjście powyżej 45 walidatorów, żeby można było uruchomić inflację. Mamy 75 aktywnych, to jest Niedługo będzie opublikowany ten cały program. W jaki sposób i walidatorzy będą intensyfikowani z perspektywy delegacji. Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj moimi gośćmi są Dominik Skrobacz, założyciel projektu Chain for Energy i obecnie CEO, oraz Greg Sikora, CIO projektu Chain for Energy. Witam Was, panowie. Cześć, Andrzeju. Cześć. No, bardzo mi Was miło ponownie powitać w dziennej dawce dyskomfortu w nowym roku. No i nowy rok, nowe wyzwania, nowe możliwości. No, dzisiejszy odcinek chciałem poświęcić tym, żebyśmy troszeczkę podsumowali, co tam się u Was zadziało w Chain for Energy, na czym stoimy, jakie macie plany na ten rok, więc myślę, że to będzie taka refleksja wstecz i trochę plany do przodu. Ale zanim do tego przejdziemy, no to tutaj pewnie część moich widzów już zna projekt, bo się przejawiał na antenie dwukrotnie, ale część jest pewnie nowych widzów, więc poprosiłbym, jakbyś mógł, Dominik, najpierw ty, a potem Greg, powiedzieć, ale tak jednym zdaniem, czym jest Chain for Energy dla ciebie? Projektem życia. I to jest dobra odpowiedź. A dwoma zdaniami? No jak miało być jednym zdaniem, to jednym zdaniem. Ja raczej Dobra. się skracam, więc żeby nie Super. było tak jak 1,5 godziny ostatnio, więc. Ostatnio trochę pojechaliśmy faktycznie. Greg, a czym jest dla ciebie Chain for Energy? No, Chain for Energy jest to rozwiązanie dla zdecentralizowanego rynku energetycznego. Też jednym zdaniem. Okej. Da się. No dobra, tak naprawdę ja patrzę na wasz projekt tak powiedzmy z boku troszeczkę, ale też tutaj jestem w jakiś sposób zaangażowany jako ambasador Chain for Energy. No i ja widzę wasz projekt jako takie miejsce czy platformę, która umożliwi całą transformację w branży energetycznej, żeby każdy mógł się stać swoją własną elektrownią. No ciekawe to jest rozwiązanie, ale tutaj chciałbym przejść do podsumowania, to znaczy podsumowania tego w ogóle, skąd się wzięliście z Chain for Energy i co się udało zrobić na przestrzeni 2022 roku. To znaczy wystartowaliście w Q3 z mainnetem, ale to był powiedzmy jakiś tam jeden ważny milestone, jak rozumiem, dla Was, ale czym był rok 2022 dla Chain for Energy? Co się udało zrobić? Może Dominik zaczniesz. Dobrze, no to tak. No, rok 2002 był takim bardzo intensywnym rokiem pracy, można powiedzieć. Udało nam się przede wszystkim stworzyć produkt dla rynku energetycznego, który udało się nam uruchomić w połowie roku. On działa, wspiera w tym momencie klientów na terenie Polski. W tym momencie pracujemy nad tym, żeby jego działanie było dużo szersze. Tak jak wcześniej wspomniałeś, to był mainnet. Mainnet to jest Q3 2022. W tym momencie mamy bardzo dobrze, wydaje mi się, jak na ten etap projektu zabezpieczoną sieć. Mamy 84, Grzesiek, popraw mnie, jeżeli ja źle mówię, walidatorów, w tym 75 aktywnych. No bo taka jest pula aktywnych walidatorów na razie u nas w sieci. Więc sieć jest w pełni zabezpieczona według planu. Mamy
spektrum partnerów, zarówno jak na rynku krypto, jak i rynku energetycznym. I no, udało nam się stworzyć community też, tak, wokół projektu, co jest dość trudnym zagadnieniem, biorąc pod uwagę samą tematykę, bo ona nie jest tematyką jakby czysto krypto, która jest no, w naszych czasach bardziej nośna, ale jest też community wokoło zagadnień stricte energetycznych. Co jeszcze nam się udało zrobić? No generalnie promujemy projekt, więc jeździmy po wszelkiego rodzaju tematycznych konferencjach. Udało nam się przedstawić i promować projekt na Cosmoversie w Medellin, na Intersolar w Monachium. Byliśmy na konferencji Berlin Borderless, na Gateway to Cosmos w Pradze, no i wielu innych tak naprawdę. W Lizbonie na Staking Reward. Staking Reward, tak. Tak, To jeszcze tak. w Berlinie byłeś, Dominik. No Berlin Borderless. Ale byłeś Jeszcze było na Next. NBX-ie, tak. Tak, na Next Log Expo. Okej, no to wygląda jak na jeden rok faktycznie dosyć ciasno, to znaczy wiele rzeczy, zwłaszcza mainnet, masa eventów. Wspomniałeś o community i o walidatorach, do tego za chwilę chętnie bym wrócił i troszeczkę rozbił to na szczegóły. A jeszcze z takich rzeczy, które no gdzieś tam można na waszej stronie wyczytać, no wiem, że tutaj Keno jest waszym strategicznym partnerem i walidatorem. Mógłbyś rozwinąć, bo to nie wszyscy mogą znać, kim jest Keno i na czym jakby to strategiczne partnerstwo z Keno polega? Keno Energia jest spółką obrotu działającą na polskim rynku. Obsługuje ona rynek zarówno B2B, jak i B2C. I aktualnie od lipca z tego zeszłego roku działa w oparciu o nasz software. Generalnie Keno Energia jest częścią tej większej grupy Keno, gdzie tam jest kilka firm i w Polsce, i w Niemczech, i na Węgrzech. Z tego co wiem, ja tak do końca ich nie śledzę, szczerze powiedziawszy, no bo to jest nasz partner, więc nie chciałbym tutaj wypowiadać się nie znając wszystkich szczegółów, ale jest to duża energetyczna spółka zajmująca się zarówno handlem sprzętem, czyli fotowoltaiką, pompami ciepła, czyli takimi źródłami odnawialnymi, ale również sprzedażą energii elektrycznej. No i tu my współpracujemy z nimi w przestrzeni sprzedaży tej energii elektrycznej. Okej. Dobra, no to może teraz trudniejsza część pytania, to do Grega skierujemy trudniejszą część pytania. Dominik powiedział o tym... Bardzo dobrze i mi się bardzo podoba. Tak? Dominik powiedział o tym, co się udało zrobić w 2022 i to na pewno było imponująca lista. A co są jakieś rzeczy, których wam się nie udało dowieść, o których gdzieś tam sobie zaplanowaliście, marzyliście, ale no były jakieś przeszkody. Co było taką największą przeszkodą i taka, że jakiś, no właśnie wspomnienie niedowiezienia czegoś z 2022 roku, takiego, na czym wam zależało konkretnie, nie mówię o tym, co tam mniej priorytetowe, ale takie naprawdę ważne rzeczy. Co, szczerze mówiąc, tak zadałeś mi takie pytanie i tak próbuję sobie uświadomić, znaczy na pewno pewne rzeczy się po prostu poprzesuwały i to, co jest istotne, to tak jakby rynek i kondycja rynku wpłynęła na nasz timing, bo po prostu musieliśmy pewne rzeczy, chociażby listing, o którym być może będziemy dzisiaj jeszcze rozmawiać, sobie po prostu planować w innej czasoprzestrzeni. Gdyby rynek był w bull markecie, to wtedy na pewno tak jakby chęć na
wprowadzanie funkcjonalności, robienie funkcjonalności byłaby większa, czytaj chociażby zlistowanie tokenu, ale z drugiej strony minusem być może tego byłoby to, że nie bylibyśmy gotowi z produktami. Więc to jest taki plus i minus, bo przesuwając pewne milestone'y jesteśmy w stanie dostarczyć większą ilość albo bardziej zaawansowane produkty. Okej, no Mam dobra. nadzieję, że odpowiedziałem na pytanie. Znaczy, tak szukam w głowie ja bym takiej chciał tylko małą konkretnej korektę. rzeczy, ale jakoś nie mogę sobie po prostu złapać tego. Dominik, może to Dominik się coś... namyślił i coś ma do dodania. Ja bym chciał, generalnie to zgadzam się z tym, co Grzesiek powiedział, tylko bym nałożył na to delikatną korektę, ponieważ z perspektywy listowania myśmy planowali od samego początku 2023 i w trakcie 2022 zaczęliśmy rozważać listowanie wcześniej, czyli w 2022. I tak celowaliśmy na Q3. To była taka jakby niemówiona nikomu z perspektywy naszej roadmapy nasza ambicja. I niestety nam się to nie udało, no bo w połowie roku się stało dużo niefajnych rzeczy na rynku, to de facto przekonało nas, że trzeba z tym listingiem jednak poczekać do 2023 roku. No i tam planujemy. Więc Jasne. jakby mówimy Q2 2023 w zależności od warunków rynkowych, bo no, nie mamy czasów takich, w których można jasno przewidzieć jakieś trendy w perspektywie, nie wiem, roku, tak? Więc Jasna spokojnie. sprawa. Znaczy, nie wiem, dla mnie to osobiście myślę, że nie traktowałbym to jako jakiś wielki failure, no bo z listingiem chyba czasami też się nie ma co śpieszyć, tak? No, z jednej strony pewnie Wam zależy najbardziej na budowaniu użyteczności dla aplikacji w rezultacie użyteczności dla tokena, a z drugiej strony trzeba się szczelić w to, żeby rynek był mocny, bo inaczej to wszystko się rozjeżdża, ale no na pewno rynek nie ułatwiał tej sytuacji w 2022 roku. No a przechodząc teraz może bardziej, no bo Dominik wspomniałeś o tym, że udało się zbudować community i tu mam pytanie, nie wiem do kogo je lepiej skierować, czy do Ciebie Greg, czy do Dominika, jak wymierzycie w ogóle siłę community, nie wiem, na jakie wektory patrzycie, jakby jaka jest struktura Waszego community i na czym dzisiaj stoimy w kontekście community? Czyli jest to projekt bardzo mocno produktowy. Tego nie możemy ukrywać, tak? Ponieważ jakby koncentrujemy się na dostarczeniu wartości dla ludzi z przestrzeni rynku energetycznego, tak? Więc jakby sama specyfika sektora, w który uderzamy, jest tak skonstruowana, że w dużej mierze oczekuje on gotowych produktów. Czyli to nie jest jakby platforma, nie możemy, czyli strategicznie, docelowo myślimy to jako o platformie, która jest reużywalna przez innych deweloperów, ale żeby to zaczęło działać w tej przestrzeni, należy stworzyć produkty, które są potrzebne w tym sektorze energetycznym. Tak? I my budujemy teraz te produkty. Jednak jest drugi aspekt, ponieważ nasza misja i nasza wizja opierająca się o zdecentralizowaną energetykę wynika bardzo intensywnej edukacji. W sensie, co to jest zdecentralizowana energetyka sama w sobie i co to ma wspólnego z projektem blockchainowym jako takim. I tu jest to community. Zanim nasze community będzie aktywne i będzie w stanie być takim ciałem mocno doradczym, na to liczymy i to budujemy, no to jest jakaś droga, którą musimy przejść. Okej, a nie wiem, w jaki sposób mierzycie wielkość tego community? Nie wiem, pewnie jakoś jako ilość hodlerów albo to od strony krypto, ilość użytkowników aplikacji, ilość przyłączonych dostawców energii. Jak to na tą chwilę wygląda? O ile to mierzycie, jeżeli możecie takie liczby przedstawić, przynajmniej rough? No, jedną z przestrzeni miary tego jest społeczność bazująca na social mediach. Tak, organizujemy
dwutygodniowe, zastanawiam się, czy to nawet nie jest za często, ale co 2 tygodnie mamy Twitter Spaces, na Tak, ja to którym oglądam, to bardzo fajne jest. Moim zdaniem warto się jakby tam pojawiać. Staram się albo na bieżąco, albo nadrabiać. zapraszamy wszystkich Ostatnio oczywiście. Dominik podsumowywał też 2022, wyszło fajnie. O, dziękuję. Em, to jest jeden aspekt, tak? To jest przestrzeń, forum dyskusji i tak dalej. Liczymy na zabieranie głosu na tym na tych Twitter Space'ach, żeby po to jest, tak? Po to budujemy, żeby tworzyć wartość i żeby ludzie zrozumieli, w jaki sposób projekt powstaje, na czym się koncentrujemy, jaka jest nasza wizja, jakie role są w tym community i tak dalej. Drugim aspektem, no to są hodlerzy jako tacy naszych tokenów. Tych hodlerów na razie jest niewiele, ale zaraz będzie dystrybucja airdropów, nad którą intensywnie w tym momencie pracujemy. I będzie to jakiś współczynnik miary, szczególnie w momencie po listingu, tak? Na dzień dzisiejszy miernik tylu, ilu mamy hodlerów jest no, hodlerzy raczej traktuję, to są tacy, którzy wybierają pozostanie z projektem z perspektywy tokenów, mając możliwość ich sprzedaży. Na dzień dzisiejszy nie mają takiej możliwości, więc głównie to są media społecznościowe tak naprawdę. Okej. Ja bym tutaj jeszcze dodał może, bo Dominik fajnie o tym też powiedział na tym Twitter Space. Teraz mamy, powiedzmy, weźmy pod uwagę chociażby społeczność na Twitterze. Mamy 25 tysięcy followersów. My chcielibyśmy potroić tą liczbę do czasu listingu. Na Telegramie mamy aktualnie chyba około 17 tysięcy. Nie, Też 17. chcielibyśmy tak jakby 3-krotnie zwiększyć. Tutaj nasz team social media, który bardzo fajnie sobie radzi z tymi wyzwaniami. Podjęliśmy taką inicjatywę zapraszania innych społeczności na nasz Telegram, Discord, który też będziemy aktywować. On na razie jest dosyć mały i tutaj tak jakby sobie stawiamy taki cel, żeby zaakcelerować aktywności na Discordzie. Było już jedno AMA z jednym z walidatorów z community i teraz właśnie sobie ustalamy plan AMY z innymi gośćmi i będziemy taki robić po prostu cross marketing, który tak jakby uaktywni różne społeczności. Więc tak jakby z perspektywy social mediów to mamy mocno zwiększyć, a z drugiej strony też lepiej wytłumaczyć, co my tak naprawdę robimy. I tutaj też przygotowujemy serię takich explainerów dotyczących rynku energetycznego, społeczności energetycznych i tak dalej, i tak dalej. Okej. No dobra, fajnie. W moim gdzieś tam rozumieniu community też będą walidatorzy. No i tu mi się wydaje, że macie się też czym pochwalić, bo tych 80 kilku walidatorów, no to jest jedna rzecz. Tutaj rozumiem, Greg, ty to intensywnie budowałeś w tym roku, ale z drugiej strony jakby też struktura tych walidatorów, jak gdzieś tam sobie poobserwowałem na Observatory, linka mi dałeś, jak to wygląda i jest i Finlandia, Niemcy, Francja, Polska, wszędzie po kilkanaście procent. UK i masa innych krajów, więc z tej perspektywy jest, wydaje się, taka geograficzna decentralizacja. Czy w kontekście walidatorów wy potrzebujecie dalej więcej walidatorów? Ciągle są jakieś, nie wiem, programy zachęt dla nowych walidatorów? Jakie tu są ewentualnie główne wasze, może to już bardziej plany na ten rok w kontekście tej warstwy infrastrukturalnej? Znaczy, jeżeli chodzi o walidatorów, to przede wszystkim w ogóle tutaj trochę się pochwalę, a z drugiej strony podziękuję tym, którzy przyczynili się do tego, że tak nam fajnie udało się zapiąć bardzo ważny milestone, czyli wyjście powyżej 45 walidatorów, żeby można było uruchomić inflację. Mamy
75 aktywnych, to jest maksymalny na liczba aktywnych walidatorów i tam jeszcze jest kilku, aktualnie jest 83, którzy po prostu czekają na to, żeby mieć szansę wskoczenia do Active Setu. I to jest, mamy taki podział, my to nazywamy premium walidatorzy i community walidatorzy. Community to są głównie albo pojedyncze osoby, albo jakieś małe biznesy, które po prostu skupiają się na tym, żeby po prostu zarabiać na tym, że walidują bloki w poszczególnych blockchainach i to są walidatorzy, którzy po prostu mają doświadczenie z różnych chainów i do nas dołączyli, żeby wspierać naszą sieć. Mamy też walidatorów premium, którzy zdecydowali się na to, żeby zainwestować w nasz projekt i żeby być tak jakby wsparciem z tej perspektywy. No i tutaj nie ukrywam, że my tak naprawdę cały czas zapraszamy walidatorów premium, żeby dołączali do naszej społeczności. No i to jest rzecz, która jest tak jakby dosyć istotna z naszej perspektywy. Tutaj też pochwalę się, bo dzięki poprzedniemu odcinkowi dołączył do nas walidator z Polski i tutaj bardzo fajnie to wszystko aktualnie wygląda, więc też mam nadzieję, że po tym odcinku też ktoś do mnie się zgłosi i zapyta się o możliwości dołączenia do naszej sieci. To fajnie, Znaczy fajnie ja- to słyszeć. W takim razie tutaj, jeżeli są, a wiem, że są na pewno osoby bardziej od infrastruktury, walidatorzy, prowadzicie węzły, no to Greg jest waszym kontaktem, uderzajcie, negocjujcie i to jest, zdaje się, ten moment, żeby coś tam jeszcze się, że tak powiem, na jakichś fajnych warunkach być może próbować załapać jako node provider. Ja bym jeszcze jedną rzecz tutaj dodał, że nam bardzo zależy na wysokim bezpieczeństwie sieci. Dlatego w tym momencie Grzesiek pracuje nad programem intensyfikacji walidatorów, którzy spełniają pewne warunki jakościowe. Czyli zależy nam na tym, żeby sieć była jak najlepiej rozdystrybuowana, oparta o prowajderów w infrastrukturze, którzy są rzetelni, nie działają tak, że pół Solany przestaje działać. No, mówię o takich sytuacjach, które stały się w zeszłym roku, co było bardzo dużą szkodliwością, więc my zwracamy na to dużą uwagę. Niedługo będzie opublikowany ten cały program, w jaki sposób i walidatorzy będą intensyfikowani z perspektywy delegacji, tak żeby móc znajdować się w ActiveSecie. Więc to jest pierwszy krok. Zanim pójdziemy na większą ilość walidatorów, chcemy zrestrukturyzować istniejących w taki sposób, żeby mieć jakie maksimum być najlepszą siecią na rynku, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Okej, a możecie coś zdradzić, panowie, jakby jakie kryteria będą brane pod uwagę, żeby taki walidator się tego active setu kwalifikował? Czy to za wcześnie? Że się wydaje, że Tobie możemy zdradzić. To nikt poza mną się nie dowie, obiecuję. Dokładnie. Nie no, znaczy tu wspomniałeś obserwatory, to jest też jeszcze nieoficjalna informacja, ale tak naprawdę już mamy dopięty temat, że będziemy tak jakby my zlistowani na obserwatory, to jest taki portal, który pozwala zaobserwować sobie, w jaki sposób sieć jest zdecentralizowana. Robi to Rockaway Labs, to jest technologiczne ramię Rockaway Venture, to jest taki bardzo duży fundusz, który inwestuje nie tylko w krypto, ale też na rynkach tradycyjnych, nomen omen z Czech. Oni są też naszym walidatorem, jednym z większych obserwatory by Rockaway. I tutaj tak naprawdę zacieśniamy naszą współpracę, więc to obserwatory jest kolejnym elementem. Chcielibyśmy, żeby każdy nie musiał wierzyć nam na słowo, tylko po prostu wszedł i sobie zobaczył, jak sieć jest zdecentralizowana. I to, co my tak naprawdę zobaczyliśmy,
widząc statystyki z obserwatory, że tak naprawdę jest dużo walidatorów, którzy idą po łatwiźnie i się deployują albo na Herzner, albo na OVH, tam gdzie jest taniej, wygodniej. Dużo jest na przykład w Niemczech, w Finlandii, w takich krajach, gdzie ci hosting providerzy mają swoje data center. I my tak naprawdę w tym momencie mówimy tak, OK, mamy program, chcemy opublikować taki oficjalny program delegacji, żeby nie było dyskusji, że komuś więcej, komuś mniej damy i tak dalej. I będziemy tak naprawdę ustalać, czyli tak, stopień decentralizacji z perspektywy hosting providera, z perspektywy kraju, KPI dotyczące na przykład commission validatora, uptime, co tam jeszcze bierzemy? Czy walidator jest aktywny z perspektywy governance? Plus na to jeszcze nakładamy taki, bo to są tak jakby obiektywne KPI-e i na to chcemy jeszcze nałożyć drugą część, takie subiektywne. Tutaj jeszcze nie wypracowałem, jak to dokładnie będzie wyglądać, ale wyobrażamy sobie coś w rodzaju takiego council, czyli wybraną grupę z community osób, które będą tak jakby obserwować, co się dzieje na mediach społecznościowych, w jaki sposób walidatorzy kontrybuują w produkcie, chociażby technicznie i tak dalej, i będą tak jakby przydzielać punkty, na bazie których fundacja będzie mogła zrobić delegację. Czyli tak jakby te kryteria chcemy, żeby też były tak jakby, znaczy tak jakby ocena była poza nami, żebyśmy my tak naprawdę byli tym narzędziem, a nie tym, który po prostu musi arbitralnie podjąć decyzję. Jasne, Znaczy, to mi się mieć bardzo jak najbardziej obiektywne reguły, tak? Które są jasne i czyste. To mi się bardzo podoba, bo wiele projektów gdzieś tam tą decentralizację zostawia na później, zaczynają jakoś tam na pół gwizdka, mówiąc, że szybszy development i tak dalej, później, a to później nigdy nie następuje. A mi się podoba, że wy dusicie ten temat na poziomie walidatorów infrastrukturalnym od samego początku, bo mi się wydaje, że odkładanie tego na później jest taki moment, że po prostu można to przegapić, więc podoba mi się ta inicjatywka. Tak, i dokładnie. będziemy... Znaczy, dla mnie to się temat stał bardzo ważny, bo ja tak, można sobie wejść na ten obserwatory.zone i tam widać inne chainy, które tam są aktualnie i tam no naprawdę wywrócić taką sieć to jest bardzo prosto. To jest Są prosty takie atak. niektóre przykłady i my nie chcemy doprowadzić do takiej sytuacji, że będziemy mieli takie ryzyko w projekcie. Znaczy, to też trzeba wziąć po jedną rzecz, że jeżeli buduje się produkt na infrastrukturze zdecentralizowanej, to naprawdę ma to wpływ na sposób implementacji. Inne rzeczy trzeba brać troszeczkę pod uwagę i to jakby robienie od razu zdecentralizowanego projektu jest samo w sobie początkowo droższe, ale de facto mamy na koniec dnia ten produkt zdecentralizowany. A twój przykład powoduje, że jest bardzo dużo pieniędzy zainwestowanych w produkt, tak naprawdę oparty mniej więcej o bazę danych, no bo ten blockchain na 3 klockach to można postawić bazę danych i to będzie to samo, tak? Tak, dokładnie. Tym Żadnej bardziej, że jak taka decentralizacji nie mamy. infrastruktura wyrośnie na 3 walidatorach, no to weź potem odbierz im tą władzę, prawda? To już jest dużo trudniejsze. Tak, to jest kolejny przykład, bo to wtedy idzie taka typowa koncentracja wokół konkretnych bytów i często jest tak, że też giełdy mają bardzo duży wpływ na sieć, bo są zazwyczaj w top 10. Jasne. No dobra, ale to w takim razie, kiedy wy panowie zaczniecie tych walidatorów wynagradzać w końcu? Bo pamiętam, że była mowa, że tam od pewnego pułapu będzie głosowanie, zdaje się, jak przekroczymy 405, mamy teraz 75 aktywnych, 80 wszystkich. Kiedy staking rewards, kiedy rewards dla walidatorów, kiedy inflacja? Czy tu są jakieś update'y? Nie no, tutaj odpowiedź jest bardzo prosta. Soon albo very soon. Na poważnie to tutaj
nas to trochę zaskoczyło, za szybko osiągnęliśmy ten milestone i nie udało nam się zrobić rzeczy, które mieliśmy zaplanowane na roadmapie, czyli żeby wykonać takie bardzo zaawansowane testy stability, wydajnościowe, szereg testów funkcjonalnych, które pod koniec zeszłego roku robiliśmy i teraz tak naprawdę wynikiem końcowym jest jeszcze zrobienie takich real life end-to-end testów, które ja będę razem tutaj z Pawłem, być może z Dominikiem wykonywał w przyszłym tygodniu. I to wynikiem tego będzie upgrade softu, który jest zaplanowany i to będziemy robić na bazie proposala. To będzie nasz pierwszy proposal w sieci, gdzie walidatorzy będą musieli zrobić upgrade i tutaj planujemy to tak more or less 26 stycznia, tam może nam się tam przesunąć tam 2-3 dni w jedną, w drugą stronę. I później od razu idzie proposal, bo tak jakby w tym softie jest już zaszyta inflacja, tak jakby ten mechanizm inflacyjny. Znaczy on był już wcześniej, ale chcieliśmy go dokładnie zweryfikować, żeby nie mieć case'ów jak inne chainy w ekosystemie, które musiały wyłączyć na 2-3 dni blockchain, bo tam musieli zrobić jakiś deep dive, code review czy coś w tym stylu. Więc my chcieliśmy po prostu uniknąć takiej sytuacji, że sobie robimy taki poligon doświadczalny i dopiero jak będziemy pewni, to idzie proposal na inflację, więc tak naprawdę to początek lutego będzie już ten odpalone. Super. Czyli tokeny A miało być soon, C4. czy very soon? No dobra, mówmy się, że miesiąc to jest relatywnie soon. Czyli każdy, kto ma jakieś tokeny, moje tokeny C4E gdzieś tam są stejkowane, zdelegowane do walidatorów, one zaczną pracować od lutego, gdzieś tam jakiś czas w lutym, tak? To jest Tak, realne tak. oczekiwanie. Tutaj wszystkich, którzy zainwestowali w nasz projekt, zachęcamy do delegacji, bo to będzie tak jakby ten moment, kiedy ta nagroda potencjalnie będzie największa, no bo tutaj tak jakby dopóki ilość hodlerów nie będzie duża, to tak naprawdę to będzie miało największy wpływ. Okej. No i wszystkich, którzy gdzieś tam dostali zrzut przez taki czy inny airdrop, bo wy troszeczkę mieliście airdropów, prawda? Był ten green drop, był stake drop, był Santa drop, więc pojawił się tracker na waszej stronie, waszego walletu. Można sobie po swoim adresie, jeżeli stejkowaliście na przykład Atom, możecie mieć airdrop od Change4 Energy, nawet o nim nie wiecie, można to sobie sprawdzić. Linka podlinkuję pod filmem dla tych, którzy są atomistami i jakieś atomy mają, albo jeżeli uczestniczyliście w airdropach, to warto sobie to posprawdzać. A jak będzie wyglądała dystrybucja, Greg, tych tokenów dla tych, którym się należy? Tak, tak. Znaczy tutaj jeszcze tak jakby cofnę się krok wstecz, cofnę się jeden krok. Naszym celem było tak jakby zachęcenie community Kosmos, czyli ten stake drop był dla community Kosmosu i też community Crypto, dlatego był ten green drop, który nie wymagał tak jakby żadnego stakingu, ale tak jakby aktywności, żeby zauważyli nasz projekt i tak jakby mieli, tak jak ty często mówisz, skin in the game. Sumarycznie ten airdrop może nie jest jakiś bardzo duży, ale tak jakby bardzo duża liczba adresów jest, z czego się bardzo cieszymy i tutaj my szacujemy, że możemy spokojnie wejść tak na poziom powyżej 10 000 hodlerów po dystrybucji tego airdropa, ale to jest tak jakby pierwsza część tej puli, którą mamy na rozwój community zaalokowaną. I druga pula będzie dla tych, którzy tak jakby zdecydują się na pozostanie z nami, bo no tutaj widzieliśmy nawet jeden filmik, który mówił o tym, że jest taki airdrop i komentarz był taki, że to jest free money. No z naszej perspektywy to jest bardziej zachęcenie community do tego, żeby tak jakby
dołączyli do naszego projektu i starali się zrozumieć, co my zrobimy i żeby tak poszli z nami dalej. Więc tak naprawdę ci, którzy zostaną, zastejkują, będą brali udział w votingu. No, my planujemy zrobić tak jakby kolejne kampanie, które będą wynagradzać tych, którzy po prostu będą aktywni w naszym community. Być może zrobimy intensified testnet, jakieś funkcjonalności na testnecie będziemy chcieli weryfikować. To tak jakby pomysłów jest bardzo dużo, czyli to tak jakby tytułem tego, po co w ogóle jest ten airdrop i co my chcemy zrobić, bo dla nas to nie są freemany, bo sorry, to tak nie działa, bo każdy, kto dostanie i sprzeda, to de facto zrzuca na tych, którzy będą chcieli kupić i to nie o to chodzi. To chodzi o to, żeby zbudować świadomość o projekcie i zachęcić community do tego, żeby dołączyli i korzystali z produktu. Jeżeli chodzi o dystrybucję, to plan mamy taki, że on będzie udostępniony do końca Q1, możliwość dystrybucji i tam będą zadania, które będą do zrobienia. Community Cosmos jest przyzwyczajone do tego, że to są zadania typu zastejkowanie, zrobienie, zagłosowanie w proposalu, tam będzie po prostu kilka zadań do zrealizowania. I wtedy realizacja każdego zadania będzie odblokowywała część airdropa. I ten airdrop on będzie miał lock-up na 3 miesiące i 3 miesiące vesting, tak żeby ci, którzy później będą chcieli kupić tokeny, no nie mieli świadomości tego, że airdropowcy zrzucą na nich tokeny, więc tutaj tak jakby jest taki mechanizm, który zabezpieczy inwestorów. Więc reasumując to long story short, pod koniec Q1 chcielibyśmy dać możliwość claimowania i później będzie okres lock-upu, vestingu 3 miesiące i 3 miesiące. Okej, fajnie. Znaczy w ogóle te airdropy, mam wrażenie, no chociażby ten airdrop dla stejkujących Atom, no to były tam bonusy, boostery dla tych, którzy głosowali nad konkretnymi propozycjami, były bonusy dla tych, którzy delegowali jakby poza topowych walidatorów, więc widać, że tam starannie podchodzicie do tego, żeby po prostu nie był to taki stricte przypadkowy airdrop. Tak. I tutaj szczególnie ten, by to nazwaliśmy decentralization booster, czyli ci, którzy delegowali powyżej 100, to ta alokacja była 3 razy większa niż tego bazowego. To fajnie wyszło. Ten governance booster też chyba był taki na poziomie 2 razy więcej niż ten bazowy, więc ci, którzy byli aktywni, to rzeczywiście mogli ten fajnego airdropa mieć. Tu się muszę przyznać, dostałem airdropa, ale patrzę, no i to takie już można się bić w piersi, no niestety na booster się nie załapałem i to daje do myślenia mi, że kurde, no faktycznie można było inaczej tam zdelegować te atomy i może zaangażowanie w głosowanie nad różnymi propozycjami w kosmosie też muszę swoje zwiększyć, bo airdropa bazowego dostałem, a boostera nie, no więc no każdy tutaj może sobie sprawdzić, jeżeli stejkujecie jakieś atomy, czy chociażby na ten się załapaliście. No i z tego, co tutaj słychać, Chain for Energy planuje dalsze zabawy, które dadzą airdropy. A to mi też przypomina, no w sumie nie airdropowy temat, ale gdzieś tam na waszych planach na przyszły rok pojawia się takie nagrody, jak rozumiem też w formie tokena Chain for Energy dla tych, którzy produkują zieloną energię. Czy to jest temat, który gdzieś tam, nie wiem, już jest może, nadchodzi? Wynagradzanie producentów zielonej energii w postaci Chain for Energy? Tak, znaczy generalnie to jest temat, który jest na roadmapie. Jest ta alokacja, która będzie po uruchomieniu inflacji. My nowe tokeny podzieliliśmy na takie 2 zasadnicze obszary. Jeden obszar to jest staking reward, który jest po prostu tak jakby główną pulą 60%, tak, jeżeli dobrze pamiętam. To jest tak jakby dla tych, którzy delegują i są walidatorami. I pozostała część jest podzielona na governance booster, to jest ten mechanizm, który tam być może sobie porozmawiamy, o co chodzi.
i jest ekosystem incentive i to jest właśnie dla tych, którzy produkują zieloną energię. My tego jeszcze w tym momencie nie implementujemy, ponieważ chcielibyśmy, żeby to było uruchomione w momencie, kiedy tych producentów zielonej energii będzie tak jakby, będzie ich więcej zdecydowanie, a teraz się właśnie skupiamy na tym, żeby tych producentów zielonej energii było więcej i bardzo intensywnie pracujemy nad drugim bardzo ważnym elementem w rozwoju naszych produktów, czyli społeczności energetycznej. Tutaj Dominik mógłby więcej powiedzieć, bo jest zaangażowany w te rozmowy, analizy i rozmowy z ekspertami. Więc tak naprawdę musimy sobie tak jakby tą roadmapę zamodelować, tak żeby po prostu spojrzeć z perspektywy wartości dla ekosystemu, dla projektu. Jasne. A ilu macie w tej chwili tych producentów zielonej energii? To jest pierwsza część pytania, jeżeli możecie powiedzieć. A to może Dominik, a druga część też pewnie do Dominika. Jeżeli dzisiaj pewnie słucha nas tutaj trochę osób, mają gdzieś tam fotowoltaikę na dachu i tak dalej, chcieliby dołączyć się do Change for Energy, czy jest taka możliwość i jak to zrobić? Z perspektywy użytkowania usługi naszej, to producenci, ci, którzy mają, prosumenci tak zwani, pracujemy nad modelem community, czyli społeczności energetycznych, i tak naprawdę bezpośrednio wtedy oni będą mogli dołączyć się do produktu. Aktualnie to są w stanie dołączyć się do produktu poprzez naszych partnerów. To jest Kena Energia i dołączając się do produktu będą mogli używać naszego rozwiązania. Społeczności energetyczne jest to temat, na którym my bardzo intensywnie pracujemy z perspektywy decentralizacji, jakby i naszej wizji projektu, ale tak samo jak i z perspektywy opłacalności, bo to jest mechanizm, na którym aktualnie zarówno poprzez promocję Unii Europejskiej, jak i Stanów Zjednoczonych, patrząc na to z perspektywy globalnej, jest to mechanizm, na którym można mieć największą oszczędność na energii, nawet do 80% oszczędności. W porównaniu do tego, jak się tą energię po prostu kupuje jako zwykły konsument, nie prosument. Okej, czyli dzisiaj, jeżeli ktoś chciałby się włączyć w Polsce, no to rozumiem, że musi zapukać do Kena Energy i taka oferta Tak. jest tam dostępna, a docelowo Tak. bezpośrednie podłączenie też będzie możliwe, czy tu coś źle zrozumiałem? Tak, dobrze to zrozumiałaś. Ponieważ, żeby założyć spółdzielnię w Polsce, to potrzeba tak naprawdę 3 klientów i aktualnie nie ma jakiegoś tam software'u, który my dostarczamy, na którym my w tym momencie pracujemy, który umożliwi rozliczanie tej energii z rynkiem energetycznym. I w tym roku, w 2022, będzie część produktu dostarczona, która umożliwi coś takiego. Dzięki temu da się poza oszczędnościami wynikającymi z produkcji energii ze źródeł odnawialnych, dodatkowo są oszczędności wynikające z zniesieniem dużej części opłat dystrybucyjnych. Okej. To w zasadzie jest ten. I tego się nie da zrobić, no bo tego nie robi ani spółka obrotu, ani nie robi tego software, który działa aktualnie. Nie ma takiego produktu na rynku. My natomiast, to też taka alfa, nie wiem, czy powinienem o tym mówić, ale to jest jakby przestrzeń podłączenia się klientów bezpośrednio i używania bezpośrednio naszego rozwiązania. Okej. Jakieś plany na 2023 rok, jakieś targety sobie stawiacie w 2023 roku? W 2023, no tak. Jeżeli chodzi o
O targety, to tych targetów mamy sporo. No, na pewno chcemy się zlistować. To jest jakby pierwszy target. Z perspektywy mamy różne targety z różnej przestrzeni. Mamy targety z perspektywy blockchainów, takie blockchain token KPI. Mhm. No to jest public listing. Chcemy mieć 1000 hodlerów przed airdropem. Po airdropie 10 tysięcy. No i następny milestone to jest jakieś 100 tysięcy hodlerów. Mamy też z perspektywy jakby community KPI, to są, tak jak już wcześniej mówiłem, oparte w dużej części może nie tyle community, co social media, ale to jest powiązane z community, no to aktualnie mamy 25 tysięcy followerów na Twitterze, chcemy dojść do 75. LinkedIn mamy 2, chcemy mieć 6, Telegram mamy 13 i dobrze by było mieć 40. Jakby celem naszym jest 100 tysięcy użytkowników na platformie. Chcemy uruchomić szereg funkcjonalności, między innymi właśnie wsparcie dla społeczności energetycznych i dla Wsparcie dla klastrów, czyli tak społeczności zwanych. energetycznych, na czym to miałoby polegać? To są właśnie te systemy zachęt, czy coś Tak, to jeszcze są te innego? znaczy wsparcie dla społeczności energetycznych, tak jak wcześniej mówiłem, no w Polsce są to spółdzielnie energetyczne, które pozwalają zaoszczędzić dużo pieniędzy na energię, najprościej rzecz biorąc. Jednak trzeba to rozliczać. Więc to jest uruchomienie tej funkcjonalności, która pozwoli na rozliczanie, rozszerzanie i zakładanie spółdzielni energetycznych w Polsce. Tak, żeby zbudować raz, że świadomość ludzi wokół tego, dwa, dać im narzędzie, które pozwoli im w prosty sposób tworzyć te społeczności. Bo jeżeli taka społeczność energetyczna na przykład ma 50 członków, no to już jest i trzeba tą spółdzielnię energetyczną rozliczyć ze spółką obrotu, z użytkowników między sobą, no to się robi bardzo duże wyzwanie z perspektywy modelu matematycznego. Okej, no dobra, fajnie. Ambitne, zacne cele. A jeszcze z punktu widzenia rozwoju samego produktu. Jeszcze jedną rzecz, No. nad którą pracujemy, o której warto wspomnieć, to jest ten Web 3.0 Energy Wallet. Na razie mamy wersję webową, która jest bardzo mocno skoncentrowana na energetyce i mamy też wallet taki webowy dotyczący na blockchaina. To użytkownicy mogą, mam nadzieję, że ty biorąc, posiadając te C4 tokeny, no to poprzez Keplera można się do niego podpiąć i można w pewien sposób zarządzać tymi swoimi tokenami. A w przyszłym roku naszym celem jest zbudowanie walleta mobilnego. Super. Ten wallet mobilny, co to będzie? To będzie taka wersja Keplera na mobile, czy jakieś wasze rozwiązanie, czy jakby co tutaj, jeżeli co możesz ujawnić z tego, co tam planujecie zdevelopować, albo już dewelopujecie zapewne. Tutaj brakuje Adasia, który ładnie o tym opowiada. Tak naprawdę mamy taką wizję, że jest to tak jak masz aplikację banku na telefonie, że to jest taka aplikacja dla twojej energii, czyli masz konto energii na twoim portfelu, bo my wierzymy w to, że energia jest walutą przyszłości. I to widać już tak naprawdę. Wszystko się obraca wokół dostępu do taniej energii. Po prostu. No i to większość konfliktów na świecie jest związana z tym. Z naszego punktu widzenia Kepler jest OK dla kryptogika, który po prostu wie, jak tam ogarnąć te seedy,
i tam rozumie lub nie rozumie, bo okazuje się, że na rynku krypto większość ludzi nie rozumie, o co chodzi i cały czas korzysta albo korzystało do czasu upadku FTX-a z giełd scentralizowanych, bo im się wydawało, że to są takie kryptobanki. I to nie jest rozwiązanie, które jest adaptowalne dla Average Joe czy tam Kowalskiego. My chcemy zrobić po prostu rozwiązanie, które będzie tak jakby przełamywało te bariery, że nie trzeba będzie po prostu tak jakby bawić się w te seedy. Tam planujemy, no, jest parę fajnych pomysłów, w jaki sposób to zrobić, więc to tak naprawdę na dzień dzisiejszy nie chciałbym zbyt dużo ujawniać, ale chcemy, żeby to był taki one-stop shop dla każdego, jeżeli chodzi o dostęp do energii. To tak sobie to wyobrażamy. Jasne. Tu rozumiem, no bo teraz jeżeli taki use case na poziomie gminy albo jakiegoś osiedla zaaplikujesz, to też należałoby im pewnie dać jakieś narzędzia governance'owe, żeby oni się w swoim gronie jakoś tam mogli dogadywać, czy takie rzeczy, czy dobrze tu odczytuję, że takie rzeczy też gdzieś tam powinny być zbudowane? Tak, to jest właśnie ten DAO 2.0, na którym my będziemy pracować. To jest taki kolejny element naszej roadmapy, który z jednej strony będzie dla tokenariuszy, czyli tak jakby promować tych, którzy będą z nami dłużej. I tam wcześniej, w poprzedniej rozmowie wspomniałem o tym modelu Vicker, taki podobny model chcemy zastosować, ale z drugiej strony jest to też narzędzie dla społeczności, żeby one mogły w sposób transparentny podejmować decyzje, co zrobić w ramach tej małej, konkretnej społeczności, że to też możemy sobie taką analogię złapać, jak są często w blokach takie, jak to się nazywa? No, mieszkańcy bloku muszą podejmować jakieś decyzje, jest jakiś zarządca bloku, administrator, więc tutaj tak naprawdę to są takie narzędzia dla właśnie takich małych społeczności. Okej. No to super, Aśnie. Teraz jeszcze wracając na chwilę do tego, do roadmapy, bo porozmawialiśmy chwilę o tym Web3 Energy Wallet, ale to widzę jest dopiero na Q2 zaplanowane, a na Q1, przynajmniej tam co na roadmapie macie na stronie internetowej, na Q1 jest integracja IBC. Czy to faktycznie ma szansę się wydarzyć jeszcze w Q1? Znaczy, my mamy to już w ogóle zrobione. Na testnecie mamy zrobione, udało nam się wysłać tokeny C4 na Osmosis, założyć pulę płynności, zrobić pierwsze swapy, więc to tak naprawdę wiemy, że to już działa. My to uruchomimy tak naprawdę przed listingiem, bo tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, że gdyby to zostało zasetopowane teraz, w tym momencie, to potencjalnie jest zagrożenie, że ktoś mógłby wziąć tokeny, wejść sobie na Frontier w Osmosis, gdzie można zrobić to permissionless, sobie pulę płynności założyć i no, wylistować nasz token, więc tak naprawdę musimy tak jakby zrobić to dosyć on time. Jasne, czyli to będzie zsynchronizowane, pewnie wpuścicie tuż przed listingiem i jak Tak, wejdzie tak, tak. IBC, to wiadomo, że za chwilę będzie listing. Tak, bo tutaj jeżeli chodzi o IBC, no to jest też kwestia tak jakby wybrania relayerów, ci, którzy po prostu tak jakby uczestniczą w setupowaniu tych kanałów, więc no to mamy te tematy rozprowadzone. Jasne. Dobra. A co jeszcze z agendy na 2023 rok myślicie, że jest do dowiezienia z takich grubszych rzeczy? Bo na roadmapie między innymi gdzieś tam na H2, na drugą część połowy jest Electromobility, Vehicle to Grid. To są rzeczy, które są grube moim zdaniem i takie przełomowe. One gdzieś tam są na waszym warsztacie w tej chwili też, czy to na razie jeszcze o tym nie myślicie? Najgorszą rzeczą, jaką można zrobić, to obiecać za dużo na tej kasie, więc jesteśmy, nasza koncentracja jest stricte C2V z perspektywy rozliczania i dostarczania energii zielonej do
samochodów elektrycznych, tak? Okej. Dobra. Słuchajcie, to jeszcze może pytanie zamykające. Mamy bear market, głęboki bear market, może potrwa pół roku, rok, 2 lata, 3 lata, kto wie ile, a może zaraz się skończy, od nowego roku już będzie po prostu to the moon. Jak to wygląda u Was, jeżeli mogę zadać takie pytanie z punktu widzenia cash flow? No załóżmy, że bear market trwa 2 lata. Czy Wy jesteście przygotowani z delivery, żeby przetrwać 2 lata na przykład bear marketu albo 3 lata bear marketu? Tak, znaczy my, my jesteśmy w stanie przetrwać i 3, i 4 lata, jak trzeba będzie, ale zresztą samo to, że my nie jesteśmy jeszcze zlistowani, więc my posiadamy cashflow, który pozwoli nam, backupujemy po prostu projekt działaniami firmy, która ma zabezpieczony cashflow, więc jakby nie ma zagrożenia to żadnego dla projektu i z perspektywy listowania jesteśmy sobie w stanie pozwolić na dobre wybranie odpowiedniego momentu, tak żeby rynek przy załóżmy kolejnym spadku, bo to już nie może być, nie zbył nam projektu. Okej. No to miło słyszeć. Będziemy obserwować, dopingować, wracać na pewno tutaj do tematów, które poruszyliśmy. Myślę, że na taką paczkę aktualizacji rocznego podsumowania i jakichś zajawek na przyszły rok to powinno wystarczyć, żebyśmy nie przekroczyli godziny, chociaż nie wiem, czy się udało. Nie udało się. Nie udało się. Coś potniemy. Ale myślę, że było bardzo, bardzo ciekawie i merytorycznie. Może closing statement, jakieś coś, na co chcielibyście jeszcze zwrócić uwagę słuchaczy Dziennego z Komfortu. Greg, jeden jakiś zamykający statement od Ciebie i od Dominika. Może coś, o czym nie wspomnieliśmy, a powinniśmy wspomnieć, coś, czym się chcieliście pochwalić, ale się nie nadarzyła okoliczność. Ja chciałbym zwrócić uwagę na taką rzecz, że mi się wydaje, i to nie mówię tylko z perspektywy naszego projektu, ale że nadchodzi czas, gdzie tak naprawdę projekty zaczynają dostarczać real value. I budowanie projektu typu kolejny DeFi albo tam kolejny NFT marketplace to nie ma sensu. To były tak jakby eksperymenty, które były tak jakby rok, 2, 3 lata temu i to się fajnie sprawdzało. I nasz projekt to nie jest kolejny DeFi, to jest po prostu rynek, znaczy projekt, który próbuje rozwiązać konkretne problemy na realnym rynku. I czasami my to mamy ten feedback, że ciężko jest tak jakby wejść w ten nasz projekt, zrozumieć. My staramy się teraz tak jakby zmniejszyć tą barierę wejścia, ale zachęcamy wszystkich, żeby zechcieli tak jakby zrozumieć, co my próbujemy zrobić i żeby tak jakby, żeby z nami byli, dołączyli do naszej społeczności. Nie będziecie tego żałować. No i tutaj, jeżeli ktoś dotrwał do końca, na pewno próbował zrozumieć, być może niektórym się udało zrozumieć, niektórym się mogło nie udać zrozumieć, więc jeżeli Wam się udało zrozumieć, napiszcie jakiś komentarz. Jeżeli Wam się nie udało zrozumieć, to napiszcie, czego nie rozumiecie, a my te pytania wyłapiemy i w kolejnym odcinku do nich będziemy wracać. Dominik, jakiś closing statement, jakieś słowo podsumowania z Twojej strony? Closing statement. Closing statement jest taki, że wierzymy, że 2023 rok będzie przełomowym rokiem dla projektu. Wierzymy, że po pierwsze będzie to spowodowane odbiciem się rynku, co pozwoli nam stać się bardziej wokół cyklonu zainteresowania członków rynku krypto. A drugi statement jest taki, że zmienia się rynek energetyczny bardzo intensywnie i z tej perspektywy jesteśmy, uważam, w bardzo dobrym miejscu i czasie.
z naszą propozycją wartości. Super, dzięki wielkie. Wydaje mi się, że tutaj w Polsce to jesteście no w zasadzie na prowadzeniu. Z tego co wiem, są też plany ostre wychodzenia na inne rynki, ale Tak. do tego będziemy wracać w przyszłych odcinkach. Dziękuję Wam, panowie, za bardzo fajne spotkanie. Moimi gośćmi byli Dominik Skrobacz, założyciel i CEO projektu Chain for Energy, i Greg Sikora, CIO projektu Chain for Energy. Dziękuję wszystkim widzom za wytrwanie do końca. Wasze pytania czekamy w komentarzach. Do usłyszenia. Dzięki. Do widzenia. Cześć.